Swngcharo achai phaikha hinkhe waisa waisa hamjakna nango, haiya de? Phiyaba ang le nono puila nukphuruni simi aswk khe hamjagwi thangkha. Aphuruni simi ang nono ani logi song swnamnani hinwi uansugwi paikha. Phiyaba nini khao ani bagwi hamjakma toda tong kwrwi abo ang siya. Phiya ani khao nini bagwi hamjakma kupulung. Sannai ang mwtairokni thani amswkno, nono ani hik hwnwi ano yapharwi rwnani. Tei ang mwtairokni thani mungsa sanya. Nini khaklabo ani khorok beraui nini hamjakma tei nini maya bai twi duljagwi ang tongna muchungo. Sal brumno nono ani ganao ani hik hwnwi ang tongna muchungo.